Ya no sabes qué decirles. Sigues entrando igual. El chat está ahí. El mismo nombre de siempre. Las mismas fotos viejas como imagen del grupo. La misma conversación que lleva años abierta. Nada cambió. Y sin embargo, algo se rompió hace meses. Abres el chat. Lees rápido. Un par de mensajes nuevos. Un meme. Un comentario corto. Un audio de alguien que ni siquiera escuchas completo. Podrías responder, pero no lo haces. No porque no puedas. Porque no sabes desde dónde hablar. A veces el silencio no es falta de palabras. Es falta de lugar. Antes no era así. Antes el chat se movía todo el día. Mensajes absurdos. Burlas internas. Fotos que nadie más entendería. Podías escribir cualquier cosa. Cualquier cosa. Y alguien respondía. Siempre alguien respondía. No tener nada que decir es raro cuando antes hablabas demasiado. Ahora entras. Lees. Y te quedas mirando la pantalla. El cursor parpadea. Como si esperara algo que ya no está. Escribes algo. Lo borras. Escribes otra cosa. Lo borras también. No es que no tengas pensamientos. Es que ninguno parece pertenecer a ese lugar. No es el chat lo que cambió. Eres tú el que ya no encaja igual. Y lo notas en detalles pequeños. Un chiste que antes te habría hecho reír. Ahora solo lo miras. Un comentario sobre algo que pasó el fin de semana. No estuviste. Ni siquiera sabías que se habían visto. No duele exactamente. Pero algo se mueve adentro. Como cuando recuerdas un lugar donde ya no vives. Hay conversaciones donde tu versión antigua todavía tendría sentido. La conversación sigue. Alguien manda un vídeo. Otro responde con un emoji. 3 mensajes más. Todo funciona. El grupo sigue siendo el grupo. Pero tú estás mirando desde afuera. Sin haber salido. Eso es lo raro. Puedes estar dentro. Y aún así no estar. Te preguntas si ellos lo notan. Probablemente no. El chat no necesita a nadie en particular para seguir. Siempre fue así. Siempre alguien habla. Siempre alguien responde. Siempre hay ruido. La conversación no depende de una persona. Depende del movimiento. Y tú dejaste de moverte. No fue un día específico. No hubo pelea. No pasó nada grande. Solo empezaste a responder menos. Después a leer tarde. Después a no escribir nada. Las cosas importantes rara vez se rompen de golpe. Se desgastan. Silenciosamente. Con pequeños espacios que aparecen entre los mensajes. Entre las ganas. Entre las versiones de uno mismo. Abres el chat otra vez. Hay 5 mensajes nuevos. Uno pregunta algo. No es para ti exactamente. Pero podrías responder. De hecho, antes habrías respondido. Sin pensarlo. Sin revisar 2 veces lo que escribías. Ahora te quedas mirando el teclado. Como si hablar exigiera una versión de ti que ya no sabes usar. No siempre te quedas callado por timidez. A veces es cansancio. Cansancio de repetir una versión de ti que ya no sientes del todo. Cansancio de sostener el mismo personaje que el grupo recuerda. Porque el grupo siempre recuerda una versión antigua. La versión que estaba cuando todo empezó. La versión que encajaba perfecto. Pero esa versión no vive aquí todo el tiempo. A veces ni siquiera sabes dónde quedó. Nadie te exige que sigas siendo el mismo. Pero igual lo haces. Y cansa. Cansa más de lo que parece. Porque cada vez que escribes algo, sientes que tienes que sonar como antes. Responder como antes. Reír como antes. Y cuando no sale, prefieres no decir nada. Es más fácil desaparecer un poco. Sin drama. Sin anuncio. Solo silencio. Desaparecer lentamente casi nunca llama la atención. El chat sigue moviéndose. 13 mensajes nuevos. Alguien habla de trabajo.
Otra manda una foto vieja de cuando todos estaban juntos. Te reconoces en la foto. Más joven. Más suelto. Más presente. Ese tipo en la foto habría mandado 10 mensajes seguidos. Sin miedo a aburrir a nadie. Sin pensar demasiado. Hay versiones de ti que ya no sabes recuperar. Miras la foto unos segundos. Nadie comenta mucho. Solo un par de emojis. La conversación cambia rápido. Como siempre. Nada se detiene. Nada se queda demasiado tiempo. Ni siquiera las personas dentro del chat. Porque hay algo que nadie dice. Pero todos saben. Los grupos también envejecen. No en el chat. En las personas. En las ganas. En lo que cada uno carga ahora. El chat solo lo muestra. A veces abres la conversación solo por costumbre. No porque quieras hablar. Solo para comprobar que sigue ahí. Que el grupo sigue existiendo. Que todavía formas parte. Aunque sea de forma invisible. Aunque nadie haya notado que llevas semanas sin escribir. Hay lugares donde tu ausencia no hace ruido. Y eso tranquiliza. Pero también deja algo extraño. Porque si tu ausencia no cambia nada, empiezas a preguntarte cuánto cambiaba tu presencia. Miras el chat una vez más. El cursor vuelve a aparecer. Parpadeando. Esperando. Pero ya no parece estar esperando un mensaje. Parece estar esperando algo más difícil. Algo que no sabes si todavía tienes. La versión de ti que hablaba aquí. Y lo peor es que esta sensación apenas empezó. Sigues abriendo el chat. No por ganas. Por reflejo. El dedo ya sabe dónde tocar. La conversación aparece. Mensajes nuevos. Siempre hay mensajes nuevos. Los lees rápido. Como si buscaras algo. Pero no sabes qué. Sigues mirando aunque ya sabes que no vas a escribir. Un meme. Un comentario corto. Alguien responde con 3 emojis. Otro manda un audio. No lo escuchas. Dejas el chat abierto unos segundos. Esperando que algo se mueva dentro de ti. Pero no se mueve nada. El silencio también puede cansar. Cierras la conversación. La vuelves a abrir 5 minutos después. No porque haya pasado algo. Solo porque algo en tu cabeza insiste. Revisar. Mirar. Comprobar. Como si en algún momento fuera a aparecer una razón para hablar. Pero no aparece. Tu mente sigue buscando una entrada. Antes era fácil. Leías algo. Respondías. Reías. La conversación se armaba sola. Ahora lees el mismo tipo de mensajes. Las mismas bromas. Las mismas dinámicas. Y tu cabeza se queda quieta. No encuentra por dónde entrar. No siempre te quedas callado por falta de ideas. A veces es peor. Las ideas están, pero ninguna parece tener peso. Escribes una frase. La miras. Te suena rara. No falsa exactamente. Pero tampoco tuya. La borras. Escribes otra. También la borras. Pensar demasiado arruina cosas simples. El chat sigue moviéndose. 3 mensajes más. Uno responde algo que ni siquiera habías terminado de leer. Otro cambia de tema. Todo sigue fluyendo. Sin esfuerzo. Sin pausa. Las conversaciones no esperan a nadie. Te quedas mirando la pantalla. Más tiempo del necesario. Como si hablar tarde fuera peor que no hablar. Pero incluso si respondieras ahora, algo se siente fuera de ritmo. Fuera de lugar. Como entrar a una habitación donde la conversación ya cambió. Llegar tarde también cansa. Cierras el chat. El silencio vuelve. Pero no es descanso. Tu cabeza sigue ahí. Dando vueltas. Recordando versiones anteriores de la misma escena. El chat abierto. El cursor parpadeando. El mensaje escrito. El mensaje borrado. Otra vez. Tu mente no deja de repetir el mismo gesto. Abres el chat de nuevo. Sin pensar.
como si el movimiento fuera automático. Nadie te escribió directamente. Nadie preguntó por ti. La conversación sigue normal. Como siempre. Tu presencia nunca fue necesaria para que el grupo funcione. Eso no debería pesar. Y sin embargo pesa un poco. No porque esperes que te necesiten, sino porque empiezas a notar algo incómodo. Puedes desaparecer sin que cambie el ritmo, sin que se note demasiado, sin que nadie pregunte nada. Algunas ausencias se vuelven invisibles rápido. El chat vuelve a moverse. Alguien habla de algo que pasó hace años. Una anécdota vieja. Una historia que conoces bien. La has contado tú mismo muchas veces. Lees el mensaje. Recuerdas perfectamente cómo fue. Podrías agregar algo. Un detalle. Un comentario. Algo pequeño. Pero no lo haces. Recordar ya no significa querer participar. No es rechazo. No es enojo. Ni siquiera tristeza clara. Es más raro. Más plano. Más silencioso. Simplemente no aparece el impulso. Ese impulso automático que antes estaba siempre. Ese pequeño empujón interno que decía: di algo. Ahora no está. Hay impulsos que desaparecen sin avisar. Y cuando desaparecen, todo se vuelve más lento, más consciente, demasiado consciente, porque ahora cada palabra tiene que pasar por un filtro. Cada frase se revisa antes de existir. Cada mensaje parece exigir una versión tuya específica. La versión que ese grupo reconoce. La versión que siempre estuvo ahí. Sostener una versión antigua también agota. El chat se llena de mensajes nuevos. 5, 10, 12. La conversación se mueve rápido. Demasiado rápido para pensarlo tanto. Demasiado natural para tu ritmo ahora. Lees. Sigues leyendo. Pero cada vez estás más afuera. Más observador. Menos participante. Pensar demasiado te convierte en espectador. Antes no te observabas tanto. Antes hablabas y después pensabas. Ahora piensas y después decides no hablar. La diferencia es pequeña. Pero pesa. Porque pensar no está ayudando. Solo ocupa espacio. Solo interrumpe. Solo repite. Tu mente no está resolviendo nada. Solo está ahí. Mirando. Midiendo. Dudando de cada frase antes de existir. Incluso de las frases simples. Incluso de los mensajes pequeños. Como si hablar en ese chat se hubiera vuelto algo que requiere energía. Más de la que parece. A veces el cansancio aparece donde antes había costumbre. El chat sigue activo. Las bromas siguen. Las respuestas llegan rápido. Todo parece normal. Desde afuera. Desde adentro. No tanto. Porque mientras el grupo sigue moviéndose, tu cabeza sigue detenida en el mismo punto. El mismo punto de hace semanas. El mismo punto de hace meses. Abrir. Leer. Pensar. No escribir. Cerrar. Volver. Abrir otra vez. El pensamiento no avanza. Se queda. Insiste. Vuelve a la misma escena. El mismo chat. El mismo cursor. La misma duda. Y lo peor es que ya ni siquiera sabes qué estabas buscando cuando entraste. Sigues pensando en el chat incluso cuando no lo abres. No todo el tiempo. Pero vuelve. Aparece cuando estás haciendo otra cosa. En medio de algo simple. Una pausa. Un momento muerto. Y de pronto tu cabeza vuelve ahí. Al grupo. A la conversación. Al silencio tuyo. Algunas cosas se quedan en la mente sin pedir permiso. No es preocupación exactamente. Tampoco es culpa. Es más extraño. Como una pequeña incomodidad que no se va. Algo que se instala en segundo plano. Y sigue ahí. Sin hacer ruido. Pero ocupando espacio. Tu mente no suelta lo que ya no importa tanto. Piensas en escribir algo. No ahora. En algún momento.
Tal vez mañana. Tal vez cuando aparezca un tema fácil. Algo que no requiera demasiado. Pero incluso esa idea se siente cansada. Como si ya hubieras pensado demasiado antes de hacerlo. Pensar también gasta las ganas. Te preguntas cuándo empezó. No con precisión. Solo una sensación aproximada. Hace meses. Tal vez más. El punto en que el chat dejó de sentirse natural. El momento en que empezaste a observar antes de participar. Mirarte pensar tampoco ayuda. Porque cuando te observas demasiado, todo se vuelve raro. Incluso cosas pequeñas. Un mensaje simple. Un comentario cualquiera. Algo que antes habría salido sin esfuerzo. Ahora pasa por demasiadas capas. Tu cabeza revisa cosas que antes no existían. La frase. El tono. La reacción posible. Si suena natural. Si suena forzado. Si suena como tú. Y ahí aparece otra duda. Una que no estaba antes. ¿Cómo suena realmente tu voz ahí? No la voz literal. La versión de ti que el grupo conoce. La que habla en ese chat. La que responde. La que bromea. La que siempre estaba presente. Empiezas a notar algo incómodo. No sabes si esa versión sigue siendo tuya. A veces una identidad sigue funcionando aunque ya no la sientas. Podrías usarla igual. Nadie notaría la diferencia. Podrías escribir algo corto. Una broma simple. Un comentario rápido. El chat seguiría su curso. Nada cambiaría. Y sin embargo, algo dentro de ti duda. No sabes si hablarías tú o una costumbre. Esa duda aparece rápido. Y luego se queda. Porque empiezas a pensar en eso. ¿En quién estaría escribiendo realmente? Si eres tú. Si es la versión que el grupo espera. Si hay diferencia. Si alguna vez la hubo. Pensar demasiado también borra los bordes. La conversación del chat sigue. A veces más activa. A veces más lenta. Pero nunca se detiene. Siempre hay alguien diciendo algo. Siempre hay movimiento. Mientras tanto, tu cabeza sigue parada en el mismo lugar. Tu mente sigue mirando la misma escena. El chat abierto. El teclado. La frase que no escribes. La frase que aparece en tu cabeza. La frase que borras antes de existir. Y otra duda aparece. Pequeña. Incómoda. ¿Cuándo empezaste a pensar tanto antes de hablar? Antes no ocurría así. Antes el pensamiento venía después. Ahora llega primero. Ocupa todo. ¿Y cuándo termina? Ya no queda energía para decir nada. Pensar primero cambia el ritmo de todo. Porque la conversación no espera. La gente responde rápido. Las bromas llegan y se van. Los temas cambian. Pero tu cabeza sigue procesando algo que ya pasó. Algo que ya se movió. Algo que ya no está. Tu mente siempre llega un poco tarde. Y cuando llega tarde, prefiere no entrar. Es más fácil quedarse mirando. Leer. Entender. Pero no participar. No interrumpir el flujo. No cambiar nada. Observar se vuelve más cómodo que existir ahí. Pero incluso observar cansa. Porque observar también implica pensar. Y pensar no se detiene. La cabeza sigue. Analiza. Revisa. Duda. Repite. La misma pregunta de distintas formas. ¿Por qué esto ahora se siente tan raro? No hay una respuesta clara. Y la mente lo sabe. Pero sigue preguntando. Igual. Una y otra vez. Como si repetir la pregunta fuera a desgastar la duda. Pero no lo hace. Las dudas también se cansan. Pero no desaparecen. Se mezclan. Se superponen. Una duda trae otra. Después otra. Pequeñas. Difusas. A veces ni siquiera sabes qué estabas pensando exactamente. Solo sientes la presión. El ruido. El movimiento constante de la mente. Tu cabeza no está buscando algo nuevo. Está girando alrededor de lo mismo. El chat.
El silencio. La versión de ti que hablaba ahí. Esa versión aparece en recuerdos, en momentos antiguos, en conversaciones pasadas. Y entonces surge otra incomodidad. No sabes si esa versión todavía existe. Tal vez sí, tal vez no. Tal vez solo está cansada. Tal vez nunca fue exactamente tuya. La mente intenta ordenar esas ideas, pero se cruzan, se contradicen, se anulan. A veces ni siquiera sabes qué parte de tu cabeza está hablando. Una parte dice que no importa. Otra insiste en que sí. Una dice que podrías escribir ahora mismo. Otra dice que sería raro. Una dice que todo sigue igual. Otra sabe que no. Tus propios pensamientos empiezan a discutir entre ellos. Y tú estás en medio, escuchando, sin elegir ninguno. Porque ninguno termina de convencer. Ninguno termina de cerrar. Ninguno termina de explicar por qué algo tan pequeño sigue ocupando tanto espacio. Tu mente no se detiene ni cuando ya no tiene nada nuevo que decir. Sigue. Repite. Vuelve al mismo punto. El chat. El silencio. La duda. La sensación de no encajar exactamente donde antes encajabas. Y ahí, la cabeza se queda un momento quieta. No porque haya entendido algo, sino porque ya no sabe qué más revisar. Y aún así sigues pensando en lo mismo. El chat sigue ahí. No lo borras. Tampoco lo silencias. Solo sigue. Como siempre. A veces lo abres. A veces no. No hay una regla. No hay un momento específico. Solo aparece en la pantalla. Y decides. O no decides. Ya no piensas tanto antes de entrar. A veces miras los mensajes. A veces pasas rápido. Memes. Audios. Respuestas cortas. La conversación sigue moviéndose. Como siempre se movió. El grupo sigue funcionando sin ti. Antes esa idea se quedaba dando vueltas. Ahora aparece. Y se va. No porque haya cambiado algo importante. Solo porque tu cabeza ya no la persigue. Algunos pensamientos se cansan primero que tú. Abres el chat. Lees un par de mensajes. Cierras. Nada especial. Ningún momento claro. Solo una acción pequeña. No escribir ya no necesita explicación. El cursor aparece. Parpadea. 1 segundo. 2. Antes te quedabas mirándolo. Esperando algo. Una frase. Un impulso. Ahora no. Simplemente cierras el chat. No todo silencio necesita ser resuelto. El grupo sigue. Las bromas. Las respuestas rápidas. Los mensajes que aparecen y desaparecen. Todo sigue su ritmo. Tu cabeza ya no intenta alcanzarlo. No todo lo que continúa te necesita. A veces recuerdas algo. Una conversación vieja. Un momento dentro del grupo. Una época donde hablar ahí era automático. La imagen aparece. Y luego se va. No la detienes. Algunas versiones de ti ya no piden volver. El chat sigue existiendo. Tú también. Eso alcanza para hoy. No hay explicación más grande. No aparece ninguna frase clara. Ninguna conclusión. Solo esta forma más simple de estar. Dejar de insistir también ocupa menos espacio. El chat se mueve otra vez. 3 mensajes nuevos. Tal vez 5. No los miras enseguida. El teléfono queda sobre la mesa. La conversación sigue. Sin tu respuesta. Sin tu presencia activa. Sin ruido. Tu ausencia no cambia el ritmo. Y esta vez tu mente no vuelve a medir eso. No lo pesa. No lo revisa. Solo lo deja pasar. Como cualquier otra cosa pequeña. Algunas preguntas dejan de empujar. No porque tengan respuesta, sino porque la mente se cansa de repetirlas. Y cuando se cansa, aparecen pequeños espacios. No paz. No claridad. Solo menos presión. La cabeza deja de empujar la misma puerta.
El chat sigue en la lista. Entre otras conversaciones. Entre otras notificaciones. Entre otros nombres. Nada especial. Nada distinto. Solo un lugar más en la pantalla. Un lugar donde ahora casi no hablas. A veces entras. Lees. Cierras. Eso es todo. Nadie pregunta. Nadie comenta. La conversación sigue su camino. Como siempre. Algunas cosas continúan, aunque tú te quedes quieto. El cursor aparece otra vez. Un segundo. Después desaparece cuando sales del chat. Ni siquiera pensaste en escribir. Ni siquiera evaluaste una frase. Simplemente no ocurrió. Y esta vez no intentaste cambiarlo.